Waaw, ɗum. Sawru jooni koye mo noddunoo raccrochani. Mi nodda mo alaa feƴƴude. Sokora nene. Na baabi. An kadi hiɗa golla tun, hiɗa golla, hiɗa golla tun. Ay, non labaama. Heɓata. Labaama moƴƴa. A anndi ko watta ɗo? O, oy. Yaw ka ustaas ka hollaaɗo ɗo meeter. O jonni telefonji ɗin adda. Awa. Mi yoɓiino mo fii telefon an on e telefon ma on nani. Awa. Mi yaw non seeɗa. Na ya. No mari noddugol ɗo Konaakiri. Mi yow nani. Awa na ngar. Eyo. Yaw seeɗa. Nangen no wuli. Hakkunden Allah o juwanno yiɗi golle nani. Min non mi anndaa fii ɗun ɗo. Aɗa accu tan mi bonnan mo yandi. Eyo. Si Allah okkii ma ɓiɗɗo nananɗo ma, haa aɗa yetto Allah sabu ɓiɓɓe hannde ɓe welaa sifaade few, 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 few. Min kadi no ngermito tun. Assalamu alaikum. Mamadou Aliou. Naam. Alaikum salam. Miɗo suwi. Yo, na wala. Alhamdulillah. Yo. Ɗum e jam tun. Ko sadi ko tooli. Ko sadi ko tooli nani. Wone ɗo e dey. Wone ɗo. Baabe wone ɗo. Wone ɗo. Yo, wato na wala ton. Jam tun nani. Alhamdulillah. Won ɗo baaba, won ɗo. Bayar mi. Oh. Won ɗon, won ɗon. Kaka men ni nani. Oh. Won ɗon. Wota seeno ay huunde. Woyi. Na laaga. Alhamdulillah. Eyo. Alhamdulillah. Won Madu Aliou. Ɓe non. Oh. Wone ɗon, wone ɗon. Mi wata jooɗagol. Oh, won ɗon. On luttiiji won ɗo, imo yalti ɗo jooni fayda. Ɗo neli mo ka meeter ɗa ustaasi ka hollaande. Yo ngaasi. Yo yahan men talifonji ɗi, miɗo naɓuno baransugol ton. Haa non ɗo, alaa ka mi nodda mo. Kono o neeɓata. Ɗo leer gooto tun maa leer gooto e feccere. Haray o ari baaka ka hollaande ɗo. Jooni, Ceerno en. Way ɗon anndi ɗo e ka ustaasi, ko ɗo kono ɓattaaki. Kono jooni ɓay leer wagu to yoni. O aray jooni. Ƴeewoɗen wagu to ɓay ɗum ɗo laawaaki. Ɗon kadi ko goonga. Nani? Ɗon kadi ko goonga. Laawaaki. Awa. Jooni on anndinay mo tun. Sagata on ari. Ella ala. Yo mi yaw mi arta. Ella ala. Jooni on ara e saa'i hombo? Ko habbo o. So on anndinii lan on ara e o saa'i ɗo. Men nodday, men nodday. Awa, awa, ella. Woni ga wonti. Ella ala. Ko en gooto nani? Allah jaɓi. Ɗo, o ƴeewi ka mon, o hewti ka mon. To on huɗu innugol fii ɓay mi yaali mo, laatotaako non. Oh. Ɗo déjà ko mi yirayno mo ko parce que hari kanko mi, Ɓee ɗoo baaben yottinanii lan wonde man na jiwon exigi ko bee mi ara. Ko bee mi yewta. Ko maa yiiɗo. Awa. Sinaa ɗum, mi wonano ton ɗo fof, mais ella alaa. Ella alaa. On ɓurtay tun tambitaade mawɓe moƴƴa. Awa, salam. On gelike si goɗɗo wonii ka saare. Non. Ƴamanaama ga ƴamirteeɓe wi'i okki, hay ɓe anndaa suka on, ɓe yi'aali mo, ɓe anndaa ko o jokki. Ko e mawɓe mo tippi. Si men anndiraa mawɓe mon ɓen peewal, ɓe waɗata. Ɓe aray tun men inna, haray dey tigi tigi. Ɗo konngol no laawori men, jeyɓe no jogitii. Kono ɓaa men anndiri mawɓe ɓen peewal, on anndi hinaa goɗɗum ɗaɓɓetee ko goɗɗo. Si a heɓii goɗɗo, haray a heɓii goɗɗum. Wallaahi, ɗum eyo woniri. Mawɓe ɓen ɗo, baabe mon en ɗo, hiɓe hoolaa ka diiwal ɗo moƴƴa. Kono ɓaa kono arda yaara, ko men torotoo on ko yo ngeru wonon e liiñi maɓɓe on. Hara on woopondiraali. Wonon ni feewon no tawruɗon ɓe non. Hara saare nden ɗaynaali on. On gelike affaire saare o, saare ɗaynay. A wonay ka saare duuɓi 10. Hara no waawi wasi ko duuɓi 5 wonɗaa. Ceerno e nayi sonndugol non. Vraiment ɓen fof dogi ya. C'est-à-dire? Mi huppa. Huppa? Ani ko min wonno huppude ɗo, ko ma o sabu ɗum. Ani si conci makko tuuni ko min huppata. Jooni non ɓay wo ko an woni gaa, yo mi lanndo ma si conci gaa, si conci hino. Non, conci tuunɗi no ɓoyno gaa, ɓaa katan tigi mo anndi, min ndaara ko min alaa ko e yewtude mo anndi le min huppu gonngol. Mi waawataa huppude e o bango. Ah, ko sabu ɗum. Nene ka pete tun men anndi. Hay min conci am mi wayri huppude ɗum ko yaata fayda 6 mois. Ko weldiijo am tun huppantammi. Onon ko honno huppirton ɗum ɗon? Ko e men yoɓu on ka honno? Ah, min de, mo wono la yoɓude. Mi huppa. Ah, o yewti non fii programme on ka, parce que ɗo haray ko maa mi nodda mo. O haalna lan fii mum programme on ay fos. Jooni, ko honno tuma wonɗaa huppude? Ɗo si ko hannde, hannde de. O, hannde on hettotaako, parce que lan duwa yaltugol jooni. Gasi jooni, jooni janngo, e aray maximum vers 12 heures, haray la waali. Parce que janngo ko dimanche mi yahata golle. Comme ça, tu vas venir, tu vas essayer de laver mes habits, ça veut dire. Nani? D'accord. Inchallah. Oui. Innde ma nden taw ko honno? Ko Jama Wingin. Ja? Jama Wingin. Jama Wingin? Ye, ɗum ɗo fof, jama ɗo fof ko ɗum noddirta lan, Jama Wingin. Ay, no menen jama alaa ɗo. Gasi problème alaa. Ko innde ma nden non tigi tigi, kaa ko no ɓe noddirta ma? Ah, ko no ɓe noddirta lan. Innde ma nden non tigi tigi mi faala anndude. Innde an nden tigi tigi ko Yunusa. Yunusa ne? Oui. Ko on toni ɗo kam? Ko dow ɗa woni ko amen. Habibu, ko tan tigi tigi haalan ma e arɗo. Ko to ma? Kanko ko a wowi mo huppande. Ella ala jooni aro e bimbi na? Gasi. Inchallah. Salla jaɓi. Merci nani. Awa. Ko Yunusa ka? Yunusa. Jama Wingi. Kono ko Jama Wingi ma haala. Ella ala. Ɓe anndata lan, anndi ko min huppo on ɗo. Ella ala. Jama. Jama Wingi wiyata. Sa wi Jama Wingi ɗon ɓe faami. Problème. Jooni mi noddoyte nani? Awa. Merci Yunusa. Awa. Min on Jama Wingi ɗo mi anndaa ɗum. Ɗon ɗo ko maa mi noddata o ɗo. Ɓaa min conci ɗi mi hoɗori. Ko Yunusa mi noddirta ma. On Jama Wingi wonɗa wolde ɗon. Sa hay ko ɗum noddire tun Jama Wi, Jama Wi. Haa hakkille en no woodi ara e piwun tun so ɓunni ko mangi ka hoore makko. Mi ƴetta ɗi conci an jooni mi jonna ma an Jama Wingi. Jama fof ko Jama Wi anndi. Mi jonna ma ɗo jooni, kon to mi yettirta ma. Ko mi no, maa mi nodda o ɗo, mi annda taw fii o programme makko. Parce que mi falata conci an ɗin e hoore ma, mi annda on to yi'uɗa ɗum ɗon. Jamais! Ay! Yo Jama Wi. Yunusa, c'est mieux comme ça. Banndiraawo, honno wayi, nana ɗo? Ah, martude. Naade seeɗa. Nan fanno e yewtude. Ke ngannde na enen fottu noon ko. Tigi le, tigi le. Awa, toujours ko kon fuɗɗa.